Lus ceeb toom yog hais tias koj muaj txoj kev ntshai rau tej duab los yog tej suab ntawm no, thov koj tsis txhob mloog koj ib leeg, thiab koj tsis txhob mloog thaum tsaus ntuj. Ua tsaug. Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tsis hais nyob lub teb chaws twg, lub sij hawm no nej tab tom ua hauj lwm los yog mus ua liaj ua teb mus qhov twg los kuv tsuas thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua tau zoo nyob rau koj txoj hauj lwm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los mus hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem rau saum huab saum cua saum no xwb. Txawm tias kuv hais mus qhov twg tsis zoo los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Zaj dab neeg no nws yuav hais txog zaj dab neeg tus dab kav xwm los ntawm haiv neeg Nplog thiab haiv neeg Thaib na. Yog hais txog tus dab kav xwm los yog tias peb Hmoob ces yuav muab hu tias yog tus dab luag nyuv no yom, vim tias nws yog ib tug dab poj niam uas muaj lub taub hau luag cov nyuv mus nrhiav noj thaum tsaus ntuj. Tus dab no nws tshwm sim rau poj niam xwb, yuav tsis tshwm sim rau txiv neej. Raws li txoj kev ntseeg ntawm haiv neeg Thaib mas lawv hais tias tus dab no tshwm sim los ntawm cov tib neeg uas nws tsis muaj lub siab ncaj siab ncees dag noj luag lwm tus, los yog hais tias thaum nws mus tom tej tsev hauj sam ces nws yuav mus nyiag tej khoom siv tom tej tsev hauj sam los ua nws tus, los yog tias tej khoom noj khoom haus es nws yuav nqa tom tej tsev hauj sam los mus noj. Thaum nws tuag mus lawm ces nws thiaj li raug txoj kev npam los mus ua tus dab kav xwm no na. Mas tus dab kav xwm no, thaum tus neeg ntawd nws tuag mus, ces nws tus ntsuj plig yuav los mus thawj los ua ib tug dab, ces nws mam li ya los mus nkag rau cov tib neeg. Tus neeg twg nws nyiam ces nws yuav los nkag rau ntawm lub cev na, ces nws yuav mus nrog tus ntawd nyob kom txog rau tus neeg ntawd nws tas lub neej txoj sia mus mas nws mam li tawm mus rau lwm tus yom. Mas tus dab kav xwm no mas nws tawm mus nrhiav noj rau yav tsaus ntuj thiab nws ntshai duab tshav ntuj. Yog li ntawd cov tib neeg uas raug tus dab kav xwm no nws thiaj li ntshai duab tshav ntuj thiab nws nyiam nkaum tshav thaum nruab hnub. Thaum tsaus ntuj ces nws yuav tawm ntawm tus neeg ntawd lub cev mus ua tus dab kav xwm no mus nrhiav noj nrhiav haus na. Thaum nws tawm ntawm tus neeg ntawd lub cev lawm ces yuav tawm lub taub hau mus xwb thiab nrog rau cov plab cov nyuv mus ces yuav ya li ntawd mus. Thaum nws ya mus rau tsaus ntuj lawm ces nws yuav ya ua kob, nws yuav ya cig ua kob liab, kob daj thiab kob ntsuab na. Ces thaum koj mus tom tej ces koj thiaj mus pom ya zoo ib yam cov kab taws teeb es peb pom no na yom, ya zoo ib yam li ntawd tab sis nws ya mus ib pliag ces nws cig ua kob liab, ya mus ib pliag ces nws cig ua kob daj thiab kob ntsuab li ntawd na thaum tsaus ntuj. Yog tias yus pom li ntawd ces yog cov dab kav xwm no tawm tuaj mus nrhiav noj rau yav hmo ntuj ntawd. Tus dab kav xwm no mas nws yuav mus noj tej yam qias qias neeg xws li nws nyiam noj tej cev neeg tuag los yog nws yuav noj tej yam nqaij lwj nqaij tsw tej ub no tuag lwj tom tej na. Raws li haiv neeg Thaib lawv tau ntseeg thiab lawv tau muaj keeb kwm puag thaum ntawd los mus mas hais tias tus poj niam uas yug me nyuam ces tus dab kav xwm no nyiam mus noj cov poj niam yug me nyuam ntawd cov tsev me nyuam thaum yus yug laib ntawd los mus thiab yuav los noj tus me nyuam, xws li yog noj txoj nyuv, txoj hlab ntaws ntawm tus me nyuam, ntawm tus me nyuam nyuam qhuav yug laib ntawd na. Mas yog li ntawd haiv neeg Thaib lawv thiaj ntshai yom, ces lawv thiaj li tau muab cov pos na, cov pos thiab lawv muab cov xyoob coj los mus hliav ntse ces coj los mus tso raws rau lawv tej vaj tej tsev na, txhawm rau kom tus dab ntawd tuaj ces nws ntshai ces nws yuav ya khiav mus lawm. Tus dab no mas thaum tus neeg raug tus dab kav xwm no nws yuav tag lub neej txoj sia los yog tias nws laus nws yuav tuag mus ntawd lawm ces nws nyiam los dag rau tej tub xeeb leej xeeb ntxwv los yog tias tus twg nws nyiam ces nws yuav los mus dag rau lawv kom lawv haus nws cov qaub ncaug, txhawm rau tias kom tus nws tuag mus lawm los tus ntawd yuav rov qab los mus nyob rau tus ntawd lub cev mus ntxiv, txhawm rau rov qab los mus ua dab kav xwm li qub mus ntxiv. Mas zaj no mas nws tsuas yog ib zaj luv luv hais txog ntawm tus dab kav xwm ntawm Thaib xwb yom. Mas qhov no mas nws kuj tsis tau tshwm sim rau peb Hmoob thiab. Yog li ntawd peb tsuas hais raws ib yam li Thaib tau hais xwb. Yog li ntawd kuv lam muab zaj me me no coj los mus piav rau peb sawv daws tau kawm ua kev, paub ua kev lom zem rau hauv huab hauv cua no xwb es txawm hais tias hais tau tsis zoo qhov twg los nej ho zam lub txim pub thiab. Yog tias leej twg nyiam kuv cov dab neeg thiab no thov nej pab mus subscribe thiab mus like rau. Yog tias koj muaj ib zaj xwm txheej los yog ib zaj dab neeg koj xav kom kuv piav, ces koj mus saib hauv qab daim video no ces sau ntawv rau hauv tus Facebook los tuaj. Ua tsaug.